Maraydayaw ti Apo kakabsat, kablaawang kayo nga umay makikadwa kada kami, bayad iti panangidaydayaw iti Apo iti Ilocano Service kakabsat, kat kantaan tayo nga ron ito'y agyaman at ken ka Apo, haleluya, haleluya. Agyaman ken ka Apo, agyaman kinaimbag mo, kan kanayon akan taan, kita sangwanang agrupbaba. Kuminsan pa'y kakabsat, haleluya. Agyaman ken ka Apo, agyaman ti kinaimbag mo, kan kanayon akan taan, dita sangwanang agrupbaba, dita sangwanang agrupbaba. Makipagtamad tayo nga ron kakabsat, tagkararag tayo, sakbay nga itultuloy tayo iti panangidayaw iti Apo, haleluya, haleluya. O madaydayaw ka, madaydayaw ka, madaydayaw ka Apo, iti daytoy mananapo nga rabii, ada kami mananapo iti daytoy nga rabii, tapno idaydayaw da ka, baban Apo, iti aramiden mi kas iti Ilocano Service mi, iti daytoy nga iglesia, iti CFCF, Lord, hallelujah, Commission for Christ Fellowship, Panginoon, hallelujah. Apo, agyaman kami, iti daytoy nga aldaw, tanadanon mi Apo, iti daytoy nga rabii, iti panakikadwam kada kami, idi pay lang bigat, Apo Diyos, iti muna nga service mi, Apo Diyos, agyaman kami, iti panang dagiti sasam, Apo nga nangagan mi, babaan iti naramat mo, Apo nga dipen mo, Apo Diyos, sa tay bigat, Pastor Rudy, Lord, at iti daytoy nga malam, nga rabii, Apo Diyos, hallelujah, tultuloy mi, Apo, iti panangidayaw mananken ka, babaan Apo ti Ilocano Service, nga ramidin mi, Apo Diyos, kas Apo, bindisyonam, titunggal may sa kada kami, uray padagiti agbuibuya kada kami, Apo Diyos, hallelujah, Apo, isaganam dagiti puso titunggal may sa kada kami, dagiti agbuibuya kada kami, Apo Diyos, dagiti agururay, Apo, haleluya, bendisyonam kadi, Apo, titunggal may sa kada kami, luktam ti na espirituan, Apo, nga pamati dagiti nga kakabsat, Apo Diyos, tapno dagitoy nga panangidaydayaw miken ka, Apo, dumanon di tatruno ti parabor mo, Apo Diyos, haleluya, haleluya, so nga Apo, dawatin mi ti Santong Espiritum, Apo, nga makikadwa kada kami, bayat pay lang, Apo, ti panangidayaw mi ken ka, daytoy ti dawat ken kararag mi, tinapatag-unay nga nagan Jesus nga po mi. Amen and amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Kantaan tayo nga daytoy mangugas dara nakakabsat, hallelujah. Naugasan dagiti basbasul mo, napatek darati kordero, di ka agdwa-dwa agtalek kaita, ugasan nakatidaran na, mangugas tidaran na, iti puso anap nutam ka, mapapudaw kantua kastilana, lumaugasan ka darana, naka itilawag ti sa una, ugasan nakatidarana, agtalek ka tidakkel nga ayat na, tauga sa nakatarana, mangugas
Kastila na lumaugasan ka tarana agsagana ka sumabit na maswa anaugasan ti darana inka ita sakbay maladaw ka ugasan nakatidarana mangugas si darana iti puso anaptutam ka mapapudaw kanto Kastila na maugasan ka tarana nag-iwag sa kipakadagsenak ijak ligudak din panawag agtartarayak tumamakam kalat inggat gloria ingak magdengan manguga si darana iti puso anapnutam ka mapapudaw kanto Kastila na lumaugasan kat darana ulitin tayo kakabsat mangugas ti darana iti puso anapnutam ka mapapudaw kanto Kastila na lumaugasan ka tarana hallelujah hallelujah. Wan kakabsat, mapapudaw tayo Kastila na ito no sumaklang tayo iti Apo kakabsat, madaydayaw iti Apo. Hallelujah, hallelujah. Kantaan tayo de tapaw iti bantay. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jay tapaw iti bantay na isa at Diyos anakas putak dito ayatek day Cruz nagyanan ni Jesus tay jay na tay di manupo agragsak agapu iti krus inggat pumu sa ito'y angesko dompetak iti krus ni Kristo ket balangat anak tuti Apo o krus anapono ti uyaw ti lubong nakaskas daaw ka kanya takin ka napasad ti Kordero ti Diyos tapno to'y biag gumasupot agragsak agapu iti krus inggat mo sa ito'y angesko
Tumpetak iti krus ni Kristo, ket palangatan na tuti Apo. Hallelujah, hallelujah. Ijay krus na gayos, tidara ni Jesus, amang ugas ito'y puso. Naglakam dito, kapukada tayo, na ikatibiyag na ijay krus, agragsa kakupuhi ti krus, ingat po mo sa ito'y Agnes ko. Tumpetak iti krus ni Kristo, ket palangatan na tuti Apo. Manipod ijay krus, jakton kalipatan, nainted natin ang laman. Intundom tenti aldaw, kaya ay ni Kristo, jay gloria, ayaban nakto, agragsak kakapuit ni krus, ingat po mo sa ito'y Agnes ko. Tumpetak iti krus ni Kristo, ket palangatan na tuti Apo. Manisan may kakabsat. Hallelujah, hallelujah. Agragsak kakapuhi ti krus, ingat po mo sa ito'y Agnes ko. Tumpetak iti krus ni Kristo, ket palangatan na tuti Apo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Apo, nalpasan ti panangi, dayaw mi, bamanitikan kanta. Kat Apo, tumakdaran iti ayatem Apo, nga dipan mo. Apo Diyos, hallelujah, hallelujah. Apo, saganam nga rod, titunggal may sakada kami. Nang runa, uray pa'y dagitag buya kada kami, Apo Diyos. Isagana da kuma, Apo, iti biyagda, Apo Diyos, nga agdengegan kada gitoy, nga nasantuan Apo, nga sasaum, Apo Diyos, hallelujah. Sisasagana ko maapo, titunggal may sakada kami, baban Apo, iti panagdagdagme, kadagito nga, nasantuan Apo nga sasaum, Apo Diyos, ta hindi mi nga mo, Apo, iti umay mo panangala kada kami, Apo Diyos, hallelujah, kanayon ko mga kanayon, ngagsagsagana kami nga kanayon, Apo, hallelujah, hallelujah, tababaan kadagitoy, Apong mga ganmi, nga sasaum, Apo Diyos, lakit di, may talimang kadigiti kong ganti puspuso mi, hammi Apo, maramidan iti agbasol ken ka, Apo Diyos, dadagiti sasaum, Apo Diyos, nga nakaidulin kadagiti kong ganiti puspuso mi, Apo Diyos, iso nga Apo, bindisyonan, titunggal may sakada kami, uray pa'y dagiti buibuya ti online kada kami, Apo Diyos, indengan da ko maapo, iti
agdengag ka nagiti sasaom, Apo Diyos. Hallelujah. Apo, tumakda rin tayo ayat yung mga dipan mo, Apo Diyos, nawatag, Apo, iti panangipaay mo manan, Apo, iti triple anointing, kinasirib nga gapuken ka, Apo Diyos, ilingad mo kad, Apo, iti krus mo, si ka, Apo, ti makita na iti makita, dagitag buibuya, kada kami, Apo Diyos, si ka ti makita da, Apo Diyos, babaan iti aramatem, Apo, nga dipan mo, Apo Diyos. So nga, Apo, tinay ito nga rabi, Apo, bindisyon namon, Apo, dahito nga dipan mo, kat, Apo, gyaman kami, kat dahito iti, dawat kin kararag mi, tinapatigunin nga naga ni Jesus nga po mi. Amen and amen. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Dagiti nabiyag nga Kristiyano, anyati kunada. Hallelujah. Praise the Lord. Kablawan kayo, kakabsat, iti daytoy nga rabii, iti napateg nga nagan niya po tayo nga Yesu Kristo. Agyaman tayo launay, ti dakkel manen nga inted niya po Diyos, nga gundaway tayo, nga agdaydayaw, kaya nagserbi, iti apo ita, iti daytoy nga rabii, madaydayaw, tinapateg nga nagan iti apo. So, kablawan da kayo, kakabsat, nga agbuybuya kada kami ita, iti dayto yung nga rabii, agyaman kami, tada kayo itata nga mangbuya manen, kada kami, agdengeg manen, kada iti sasao ni Apo Diyos, kat sapay kumata, ti Apo, ti mangbendisyon, kada kayo amin itata, kada kayo dita Pilipinas, dita Hawaii, praise the Lord, dita Hong Kong, Singapore, jay Canada, jay Dubai, praise the Lord. Agyaman kami ti panagbuybuyayo, panagdengdengegyo, kadag iti sasao ti Apo, manipod pa itay bigat, adda kayon nga agdengdengeg kanagbuybuya, madaydayaw tinapatay ganagan iti Apo. So ti Commission for Christ Fellowship ay ayaten da kayo, kablawan da kayo ti naragsak, ken isasangbay tayo iti Paskwa, praise the Lord, Christmas, kadagiti pada nga Ilocano, gaputano Kristano Decemberen, Christmasen, kung nadagijay, kada kayo pada nga Ilocano, praise the Lord, hallelujah. So, agyaman tayo, nadanon tayo ti September, ket tiyempo manen ti Ber, praise God, hallelujah. So, maragragsakan tayo, adda tayo manen iti bulan iti Ber, ket maysa-maysa, agsagsaganan kadagijay regalo da, kadagijay makan, into no Paskwa, madaydayaw iti Apo. So, iti daytoy nga rabii, tiyempunan tapno no, agmaymaysa tayo nga agdingeg, manen kadagiti sasao ni Apo Diyos ita. Sakbay na kadi, nga ibasak kada kayo, dagiti sasao ti Apo, agtamit tayo kaditi panagkararag. Apo, madaydayaw tanapatig nga nagan mo, agyaman kami launay, ti dakkel nga kinaimbag mo kada kami, agyaman kami ti salon atmi, dawatek kadikan ka Apo Diyos, nga bendisyonam, dagiti kakabsat, nga agdengdengeg, ken agbuybuya kada kami, manipod ditoy, Commission for Christ Fellowship, dawatek kadikan ka Apo, nga bendisyonam, dagitoy kakabsat, nga agdengdengeg, kada kami itata, sapay kadi o Diyos, nga mariknada kaditi presensya mapo, mariknada kaditi kaddam, kadagiti biyagda, ket sapay kadi Apo Diyos ta mapatibkerda, mapabilegda, kadagiti sasaom itata, nga may ganda iti daytoy nga rabii. Dawatek kadikan kaapo nga pulutam toy adipen mo, dawatek kadikan kaapo Diyos nga ikanak, tinadyusan nga kinasirib, tulungan na kadi, sapay kadi Apo Diyos nga mariknami kadi Apo ti presensya mi ti daytoy nga rabii. Madaydayaw dayta napatig nga nagan mo, amay ka po tinagan na Jesus nga pumi, dawatek amin dagitoy. Amen. Manipod iti libro, wenno ti paset tinasantuan nga surat, iti Kolosas, Kapitulo 2, versikulo 4, agpatingga ti versikulo 10, ket basaik kada kayo, dagiti sasao ni Apo Diyos.
kunana ditoy ibagak kada kayo adiyo itulok nga da mga lilaw kada kayo babaen kadagiti makayayo makayayo adenggen asao. Verse 5 kunana verse 5 ibagana ditoy nga uray awanak kada kayo asibabagi adda kada kayo iti espiritu maragsakanak amakamo anairot ken natibker ti panagmaymaysa ngagtalined iti pamatiyo ken Kristo. Verse 6 kunana ditoy kakabsat yan tangay ta inawat yon ni Kristo Jesus akas apo agbiag kay kuma amay inaig ken kuana. Verse 7 mairamot ken may pasdek kuma ti biyagyo ken kuana ket pumigsa ti pamatiyo ken kuana kas naisuro kada kayo ken kanayon kayo ngagyaman. Agpatingga tayo pa lang dito verse 7 ket ituloy tayon ton no ituloy tayon to inton madamdama dagitoy sumagsaganad nga bersikulo kakabsat nga kayat ko nga iyeg ken idanon kada kayo itata iti daytoy nga rabii. Ti mensahe ti nga iyeg ko kada kayo itata iti daytoy nga rabii ket nabiyag ken naalibta. Nabiyag ken naalerto. Naalerto, nalibtak, napartak, adot papanan na. Daytoy nga sao, alive and alert. Madaydayaw tinapatig, ganagan iti apo, alive and alert. Daytoy nabiyag, ken na alerto, agkadkadwa da dagitoy, agkoy-koyog da dagitoy, nga sao kakabsat. Iso nga, no alerto ti tao, si bibiyag pay laeng. Ngem no nalupuyen ket awan ti alerto ken kuanan kunata yung nga Ilocano agpapatay daytoy. Iso nga masapul nga dagiti Ilocano handa nga agpapatay. Dagiti Ilocano handa kakapsot. Dagiti Ilocano kan kanayon da anabiyag. Gaputan na alerto da akan kanayon. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga dagiti pagsasao tayo nga Ilocano, agbiag dagiti Ilocano. Praise the Lord. Hallelujah. Isu nga nagpintas daytoy nga slogan ko na tayo, pagsasao dagiti Ilocano, agbiag dagiti Ilocano. Praise the Lord. Hallelujah. Isu nga kada kayo nga agbaybuya itata. Iti daytoy nga rabii, agdengdengeg kada kami iti daytoy nga rabii nga Ilocano. Sibibiyag kayo pay laeng, masapul nga hanyo ibabain, ti kina Ilocano yun, masapul nga, alerto kayo akan kanayon. Madaydayaw tinapateg, nganagan iti apo. Isu nga, nabiyag, ken alerto tayo kumalata akan kanayon. Isu nga, ti panagserbi kan ni Apo Diyos, dahito ti kasapulan tayo itata. Ti panagserbi, ti panagdaydayaw, tayo kan ni Apo Diyos, ket masapul anabiyag, ken alerto tayo kumaakan kanayon. Madaydayaw tinapateg nganagan iti apo. Nabiyag ken alerto tayo kumakan kanayon. Awan ti binagaanen no panagdaydayaw ken ni Apo Dios. Awan ti pinalagipanen. Masapul nga panpanunutan tayo nga iti aldaw ti panagdaydayaw. Alerto tayo ken naliptak. Hantayo nga orayanen nga adda ti tumawag kada tayo. Hantayo nga orayanen nga adda ti mangibaga kada tayo. Han nga detay, sister, Domingo itata, di ka kadi umay detyar. Hanggang nakasapulang narurayan tayo, tawag, masapul nga nalibtag tayon, panpanunutan tayon, ti umay, agdaydayaw ka ni Apo Diyos, masapul, panpanunutan tayon, nga umay, agkararag, umay, agkankanta, iti uneg, iti pagdaydayawan ni Apo Diyos, madaydayaw, tinapateg, nga nagan iti Apo, iso nga awanan, ti pinalagipan, itata nga panawen, masapul nga alerto tayo, nabiyag tayo, iti panagserbi kani Apo Dios kakabsat dagiti tagalubong no daduma no adda ti okasyon oram imbitaran ida Apo nakadadudat mapan ngem no tiempo ti panagdaydayaw Apo uray imbitar mo pay uray iyayab mo pay iti mapan ije kapilya ije simbaan Apo nagrigat nga nagrigat iti agayab ngem no panangan nako uray di ka agimimbitar.
Mapanda. Ngem dagiti Kristiyano kat handa nga kasjay, madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. No tiyempo ti panagdaydayaw. Intayon, intayon no kunada, wen sumaruno kami, umay kami met. Madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. Isyung na ni David, kunana, naragsakan nak, iti kinunada kanyak, intayon iti balay ni Hiuba. Madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. Isyung nga, masapol, nga nabiyag, ken nalibtak tayo, naalerto tayo, no iti tiyempo, iti panagdaydayaw ken ni Apo Diyos kakabsat. Madaydayaw tinapatay nga nagan iti Apo. So nga, no awan mo oray tayo nga luganan, magmagna tayo. No, praise the Lord, peramit ten adagdi adayo. Praise the Lord, hallelujah. Peramit ten adagdi adayo, masapul meten tilugan. Praise God. Ngem no da kami nga sideg, oray di kami masundon, oray di kami itulnogen, mayat lata. Gaputa si bibiyag ken na alerto tayo pay laeng. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dagiti Kristiyano nga si bibiyag anya ti kunada. Ni awan sa si bibiyag nga Kristiyano. Dagiti si bibiyag nga Kristiyano anya ti kunada. Praise the Lord. Hallelujah. Alerto kayo pay laeng. Amen. Hallelujah. O makita yo dagiti Ilocano na alertuda. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Praise God. Hallelujah. Di tayo kuma ikan ti lugar iti kabusor kadagiti biag tayo kaabsat nga dadaelen na tinabiyag nga rikna tayo ti kinaalerto tayo nga agserbi ken mamati ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Manipod iti teksto tayo, saritain na ditoy kakabsat ni Pablo, dito'y libro, dito'y Kolosas, ipalagip na kadagiti iglesia iti Kolosas, dayjay rigat na, dayjay araramidan na, iti panangipakam muna iti sao ni Apo Dios kadagitoy nga tattao. Isu nga ibagana kadakwada nga isaksakit na ida, ikalkalintegan na ida, dagitoy nga tattao, ijay pamati da, ken ni Apo Dios kakabsat. Isu nga, inbaga na ditoy, dagiti nabaknang asao ni Apo Dios kadatayo, tapnon ni Pablo, kayat na nga salakniban, iti iglesia, iti Kolosas, i-introduce na ni Pablo, nga ti iglesia ti Kolosas, sanlaing ti iglesia ti Kolosas itata, uray kadatayon kakabsat. Salakniban na tayo, dagiti sasaw ni Apo Dios, babaen iti panangaramat na, kadagiti addipen na, tapnon maibaga, dagiti sasaw ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kakabsat. Iti kang runaan nga mensahe, wenno tema, iti nagsurat nga ni Apostol Pablo, dito'y Kolosas kakabsat, saritain na, nga niapo tayo nga Jesus, isulaeng iti makan-anay, nga makapnek, kadagiti biyag tayo, madaydayaw iti Apo. Ni Apo Jesus, isulaeng iti makan-anay, ang makapnek, kenadda akan kanayon, kadagiti biyag tayo. Iso nga masapul kunana, nga agtalinaed kuma dagiti sursuro, nga nadyusan, kadagiti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan ni Apo Dios. Isu nga ni Pablo i-challenge na, ti iglesia, nga masapul asung surwenda, nga sangwen, dagiti nadyusan a panursuro, ket kabailan da kumamet, nga sarangten, kalabanen, dagiti anyaman, adakes, ken palso, a panursuro, adumteng, kadagiti biyagda, kakabsat. Isu nga addada dagiti kabusor amang dadael iti iglesia. Addada dagiti kabusor amang dadael kadagiti mamati. Kakabsat. Isu nga ti sao ni Apo Dios, addada dagiti edna nga word of encouragement kada tayo itata iti daytoy nga rabii kakabsat. Agsubli tayo ditoy sao ni Apo Dios kakabsat, iti Kolosas Kapitulo 2, versikulo 4,
kunana ditoy tapnon iti kasta masapul ngamin ditoy nga agtalinaed tayo iti na espirituan nga irarangay. Masapul tayo ti agtalinaed ana espirituan nga irarangay. Isu nga dagitin nabiyag ken alerto nga mamati ken ni Apo Dios masapul nga agtalinaed da ana espirituan madaydayaw ti Apo. Kunana ditoy verse 4, kunak daytoy tapnon awan kumatip mga lilaw kada kayo, kada sasao ama kauyot. Makita tayo ditoy, at dadadag ti sao nga mangingganyo, kakabsat, mangdadael, mga lilaw, kada tayo ditoy, versikulo 4. Ngem daytoy ti an-anadan tayo, kas may sa amamati, kaniya po Diyos, kakabsat. Ibagak nga rod kada kayo, diyo itulok nga adda mga lilaw kada kayo. Isu nga, no nabiyag dagiti pamati tayo, no adda tayo iti pagayatan ni Apo Dios kakabsat, saan tayo nga ipalubos nga adda ti si asino man nga mga lilaw kada tayo. Gaputa ti kabusor tayo kat ni Satanas kakabsat, ti kabusor tayo kat ni Satanas. Ti plano na no adda iti aramidan na ket isut panangalilaw na kada tayo. Saan laeng a panangalilaw na kada tayo, idalan na tayo pahay, tapnon iti kastaket mayaw awan tayo. Idalan na tayo, tapnon mayaw awan tayo. Iti damok pa laeng iti mamati, kaya niya po Diyos, dadya Pastor Midi, kat pagugusto na nga dati open air nga serbisyo iti rabii. Iti damdamok pa laeng. Kat adu dagiti mapan, adatay gundaway nga mapanak iditi mapanak makigimong. Adatay gayem ko kat kunana. Papanamaya gayem kunana. Mapanak man dita. Mabayinak pa lang met amang mangibagati mapan makigimong. Tadamdamok pa lang idi ubingak pa met pa lang ti pamati. Mga 16 years old ko idi. Mapanak man dita. Kunak ken kuana. Oh gayem kunana. Dati salaan jay lugar jay barangay nga karuba tayo kunana. Agpaiso kunak men ken kuana. Wen adda salaan. Ay na simursuro takmeten. Hanak meten mapan nakigimungen. Nayaw awan akon. Isu nga kitain nyo ti aramid iti kabusor. No gaputa ubingak pa lang met iti jak pa lang met unay ammo. So simurotak gaputa salaan. Isu nga kitain nyo ti usaren ti kabusor. Isu nga masapul nga datayon nga mamati. Datayon ang mamati. Saan tayo nga ipalubos nga adda ti mga yawawan kadatayon. Adu dagiti mga yawan kadatayon idatang alaldaw. Kabsat. Datayon nga Ilocano kunadang nudaduma adan sa San Selmo kunadang sa dagijay. Dagijay mga yawawan. Aglalon iti tenga ti aldaw. Kunada dagijay Ilocano ket adda ti San Selmo dita tengat aldaw angko nagpagpag na dita. Kunada. Isu nga adu ti aramidan ti kabusor. Ang mga yawan, kada tayo kakabsat. Isu nga osaren na, dagiti makayayo nga sao. Kasbay sa mamati, ikalintegan tayo kumati pamati tayo. Kasmay sa mamati, ikalintegan tayo ti pamati tayo. O sa anak nga umay. Kukamlatan, dada papanam. Mapanak makigimong. Aldaw ti apo itata. Praise the Lord. Isu nga masapul nga ikalintegan tayo, ti pamati tayo. Ken ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga dagiti nabiyag, ken alerto, nga Kristiyano, alerto nga mamati ken ni Apo Dios, amuda ti sao ni Apo Dios, amuda iti kalinteganda, ti pamati da, ti panagserbida ken ni Apo Dios. Gaputan ni Satanas, ket naulbod, kakabsat. Satan is a liar, he wants to lead believers away from Christ. Iturong na tayo ni Satanas, tapnon iti kasta, mayaw-awan tayo, mapukaw tayo, kakabsat. Isu nga masapul atenglen tayo ti kinapudno. Tati sao iti Dios kakabsat
Isu ti balegi tayo, isu ti tumulong kada tayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Raban tayo dito verse 5. Kunan na dito, oray awanak kada kayo, asibabagi, adaak kada kayo, iti espiritu. Baragsakanak amakaam mo, anaerot, kanatibker, iti panagmaymaysa, ngagtalined, iti pamati, ken ni Kristo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Makita tayo dito, dagiti sao, nga kunana dito, nairot, ken natibker, apanag maymaysa, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, dagiti na alerto, ken nabiyag amamati Kristiyano anak ni Apo Dios masapul ko mga adda tinairot ken natibker apan nagmaymaysada madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga saan tayo nga ikan ti lugar iti kabusor amang dadael iti nairot apan nagmaymaysa tayo kas maysa amamati ken ni Apo Dios kakabsat madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kasmay sa a Kristiyano, kasmay sa amamati, datayo amamati, na ilista tayo kakabsat, na ayaban tayo, iti pagbabakalan, na ayaban tayo, na ilista tayo, iti pagbabakalan, iti panakigubat, iti kabusor, iti pamati, ken iti panagserbi, ken ni Apo Dios. Ket masapul, nga daytoy apan nakigubat, daytoy apan nakitangadang, masapul nga adda iti kinatibker kada tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Adda tinairot, kinatibker, apan nagmaymaysa tayo, nga lumaban iti kabusor. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. So iti daytoy ngaldaw, masapul nga adda tinairot, kinatibker, apan nagmaymaysa tayo, nga lumaban iti COVID-19. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Adda tinairot kenatibker apan nagmaymaysa tayo nga lumaban mangdoprak mangbadadael iti COVID-19. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amuyo kadi kapsat. Ibaga tayo. Yan ni Satanas. Dosaen naka ti Diyos. Iti daytoy nga raramidem, kadagitanak iti Diyos. Satanas, iti daytoy nga rabii. Dosaen naka ni Apo Diyos. Gapo iti raramidem, kada kami nga anak iti Apo. Amuyo kadi kabsat. Ni Satanas, maragsakan iti panagsarana. Iti simbaan, iti pagdaydayawan. Amuyo kadi ni Apo Diyos, naragsak nga mangipannakel, mangibaga nga saan nasiraan iti iglesia, saan nasiraan dagiti anak ko kunati Apo. Gaputa maipakpakamo ti sao ti Dios iti sangalubungan, babaen iti online Facebook, babaen iti YouTube. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isung adda ti bileg kan pannakabalin iti sao iti Dios itatay iti sangalubungan nga mangibagbaga ken mangipannakkel nga ti sao ti Dios ket saan nga naseraan. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. No di ket di nabileg ti sao ti Dios nga mangipakpakaammo itatay ti sangalubungan. Babaen iti online. Babaen kadagiti YouTube. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga Satanas, saan na kami kabaelan, nga seraan, saan na kami kabaelan, nga lapedan, iti daytoy nga rabii. Gapot at ipan nakabalin ti Diyos at dakada kami. Hallelujah, hallelujah. At dakada kami daytoy sao ti Diyos, nairot kanatibker apan nagmaymaysami itatay ti daytoy nga rabii. Iti sangalubungan adda dagiti anak ti Dios nga nairot nga natibker ti panagmaymaysada. Hallelujah. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Daytoy nairot ken natibker kakabsat. Ket termino dagiti soldado. Daytoy nairot ken natibker
ket sao dagiti military kakabsat. Datayumet nga anak iti Dios. Soldado na tayumet iti Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Datayumet nga anak ti Dios, soldado tayumet. Nga daan iti nairot ken natibker apa nagmaymaysa. Tapnon iti kasta kalabanan tayo daytoy. Akabusor tayo. COVID-19 ni Satanas. Hallelujah, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dahil sao anairot ken natibker kakabsat. Masapul a pagtakderan tayo daytoy. Standing firm or steadfast. Daytoy tiladawan dagiti soldado nga anak iti Dios tapnon sangwenda ti kabusor madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek kadi agtakder tayo anatibker, agtakder tayo nga naalerto tapnon labanan tayo ti COVID-19, labanan tayo ti kabusor tayo. Kapsat ket nakasagana tayo kuma. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga sangwen tayo, maaddan tayo, sangwen tayo kuma, daytoy. Nga kabusor tayo, babaen iti pannakabalin, dagiti sao ni Apo Dios, babaen kadagiti karkararag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. So dagiti Kristiyano, dagiti soldado ti Apo, masa rumbeng launay, nga rumang ayda, dumakkelda, alertuda, sibibiyagda, nga daan iti disiplina ken panagtulnog madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Verse 6. Kunana ditoy. Yan tangay tainawat yon ni Kristo Jesus akas Apo. Agbiag kayo kuma ang mainaig ken kuana. Yan tangay tainawat yon. So, no inawat tayon ni Apo tayo nga Yesu Kristo kabsat akas Apo ni Apo tayo nga Jesus palubusan tayon nga isunan ti agbiag kadagiti puso tayo. Palubusan tayon nga isun ti agtaeng kadagiti biag tayo. Ket masapul meten a makipagnatayon ken ni Kristo. Makipagnatayon ken kuana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Saanen nga daytoy nga saan tayo nga palubusan nga makipagnatayo iti siya sinuman nga tao kakabsat nga awanan iti pamati ken ni Apo Dios. Awanan ti panagbuteng ken ni Apo Dios. So datayo nga rod nga anak ni Apo nasaysayaat nga dagiti pada tayo ang mamati pakikadwan tayo dagiti kadwa tayo dagiti pada tayo ang mamati isuti pakikadwan tayo nga agdaydayaw ken ni Apo Dios. Pagkikadwan tayo iti inaldaw-aldaw. Gaputa adda ti dakkel maitulong da dagitoy. Verse 7. Kunana ditoy. Kakabsat. Mairamot ken may pasdek kuma ti biag yu ken kuana, ket pubigsa ti pamati yu ken kuana, kas na isuro kada kayo, ket kanayon kayo nga agyaman. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Mairamot ken may pasdek kuma ti biag yu ken kuana, ken pumigsa ti pamati yu ken kuana, kas na isuro kada kayo, ken kanayon kayo nga agyaman. Manipod ditoy verse 7 kabsat, masapul nga ibagana kada tayo, ibalakad na kada tayo, nga agtalinaed tayo kuma, stay alive, keeping moving forward. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Stay alive, keeping moving forward. Madaydayaw tinapateg ganagan ni Apo Dios. Masapul kada tayo amamati ken ni Apo Dios. Kuna ni pastor di namin sa nga Domingo, hana tayo nga pinarsuan ni Apo Dios nga agatras. No diket di pinarsuan na tayo ni Apo Dios nga agtuloy. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Awan kumati ti sibibiyag nga Kristiyano nga agatras agabante. Masapol nga ti Kristiyano nga alerto kanayon nga agtultuloy. Kanayon nga agforward, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So kasapulan tayo kakabsat, we need to keep moving forward. Madaydayaw ti Apo, we need to keep
moving forward. Kasta kumat, kakabsat, ti mamati ka niya po Diyos. Isu nga, dagiti alerto, nga tattao niya po Diyos. Alerto da kumanga agpurward, agtuloy da. Kaniya po Diyos. Ang agserbikan ko na. Kas may sa amamati kaniya po Diyos. Kas pasurot niya po tayo nga Jesus, kabsat. Dahil iti kasapulan tayo. Agprogreso tayo kuma, kadagiti na espirituan, nga idadakkel tayo. Tina Christian wa nabiyag. Kaya saan kuma nga kastulat ta? Awang pagbaliwan na, awang pagsayatan na, awang pagimbagan na, awan lata. Ulitin kadi, kakabsat. Tina Christian wa nabiyag. Kaya saan kumakastulat ta? Awan pagbaliwan na, awan pagsayatan na, awan pagimbagan na, awan lata. Hanggang dete, ada kumati meeting. Oh, Brother Rafael, anya ti makunam. Kunadan to. Ay, kastoy ako. Anya met ti makunam. Pastor Rodi, kunadan to met, salut kunan to met ti Pastor Rodi, nanyat kunan ni Brother Rafael, isuntometan ti kunakon, kunada. So, no anya jay kung kuna, may suntumet ti kung kuna ko, hanga kas jay. Kakabsat, masapul nga, masapul met nga dati maibagam. Madaydayaw tinapatig, nga nagan iti Apo. So, datayo kumakakabsat, nga mamati ka ni Apo Diyos, adda kuma pagsayaatan na, adda kuma ti pagimbagan na, nga maaramid tayo, madaydayaw, tinapatig, nga nagan iti Apo. Dito Pilipos chapter 3, verse 13, kuna na, kinapudno na, kakabsat, jak ibaga ang naragpat kon daytoy. Aramidek ket di, timay sa abanag. Lipatek amin ang napalabas, ket ipakat ko, ti amin nakabelak, amang gunod, iti adda, iti masangwanan. Manipod ka dagitoy, nga sasaw niya po Diyos. Ibaga na ditoy, kakabsat, dayjay, sumaysayaat, masapul, nga adda tis pagsayaatan na, masapul nga go forward. Kakabsat. So nga kunana ditoy, jak ibaga na ragpat kon daytoy. Aramidek ket diti may sa abanag. Lipatek amin nga napalabas, bayaamon dagiti napalabas. Masapol nga agtuloy tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. No addaman nakaupayan tayo idi, han nga isot panunutan tayon. Masapol nga ti panunutan tayo, agtuloy tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kakabsat. Lipatan tayo dagiti naglabas, anyaman dagiti nakapaayan tayo, no kuma dagiti babbaro ket wenno babbalasan ket anyaman dagiti nakaindisperan da. Daduma na indisperdan handan nagas asawa hingga nga bumabakit lumalakay dan. Ngem hanga kas jay kapsat. Kunan ni Apostol Pablo, lipatag dagiti amin nga napalabas, isu nga lipatan tayo amin nga napalabas. No lagipen tayo dagiti napalabas, no saan da nga makatulong, bayan tayo ida, ngem ada maitulong dakit alahan tayo met, nga pagtuladan tayo, kapsat. Ngem ibaga na dito, lipatek amin nga napalabas, iso nga dagyan naglabasen, no sandan, ano awan maitulong dan, hantayon nga laglagipen, mangtadalaing ti pakadadagsenan tayo, mangtadalaing ti pakariribukan tayo, ngem kunana, ipakat ko ti amin nakabelak amang gunod, iti adda, iti masangwanan, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo, so da tayo kumaamamati kani Apo Diyos, kakabsat, masapul kuma, nga mailiw tayo kuma, nga mangaramid, no anya, dahil pagayatan ni Apo Diyos, kadag iti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So, hantayo kumalaeng nga, kada kayo nga agboyboya, kada kami ti online, hantayo kumalaeng nga, agpatingga nga, online tayo itata, online tayo laeng. Masapul nga, no aglukat iti church, masapul nga, iliwan nyo kuma iti umay, iti church. Mailiw kayo kuma amapan iti pagdaydayawan. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Isu nga inton, no manglukat, ag-open iti church, tarigagayan nyo kuma iti mapan kadag iti pagdaydayawan. Madaydayaw tinapateg, ganagan iti Apo. Baga kunayon tumanen, aglalo dyan pa, nakada kayo pa da nga senior citizen. Baga ibagayan tumanen, hanga mabalin, senyorak. Agarhamit tayo manen
iti rason nga saan tayo mapan iti church. Nga mabalin ta senyurak meten. Bawal iti rumwar itata. Dahil yamanen ti pagrason da, pagrason tayo no daduma kakabsat. Ngem ibagak kada kayo iti dahito yung rabi. Kakabsat, ipakat tayo kumaamin na kabayaran tayo amang gunod. No anya di pagayatan ni Apo Dios kada iti masangwanan tayo. Iso nga agbiag tayo kumanga alerto kada iti pamatikan panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Praise God. Verse 14. Iti Pilipos chapter 3 verse 14. Kunana ditoy. Iti kasta si pipingatak ngagtaray ngagturong iti pagtungpalan. Tapnon magunod ko ti gunguna nga yaw awis ti Dios kada tayo. Babaen ken Kristo Jesus. Daytoy ket sumaysayaat. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Iti kasta si pipingatak ngagtaray ngagturong iti pagtungpalan. Tapnon magunod ko ti gunguna nga yaw awis ti Dios kada tayo. Babaen ken Kristo Jesus. Adati may isa nga istorya. Adati may isa nga pakontes. Adati gunguna nga saba. So, adati pakontes kadagiti animal. Sunggo ke sunggo. Ket itata adati challenge kan ni sunggo, adati nang karit kan ni sunggo nga pag-ong challenge nas ni sunggo. No siya sino ti umuna nga makadanon ijay finish line. No siya sino ti makadanon umuna ang makadanon ijay finish line ket iso ti magungunaan iti saba. Pumay ayatan ni sunggo. Itata kunana sikat ti kalaban ko pag-ong kita ekman nga rod no siya sinot umuna nga makadano iti finish line kunana. Sige. Mangrugin nga may isa nga kilometro ti tarayanda. May isa nga kilometro ti tarayanda. Itata nabuntog ni pag-ong. Dandanin makadanon ni sunggo. Dandanin madanon na deje saba nga maited kenkwana. Anya ngay idindan makadanon at dagayam karayan nga malasat. Adda ti karayan a malasat. Itata ko na ni apay nga tan hanga adamot itan ni sunggo kunana. Kunana at dagayam karayan isubot lang nga san nga makalasat ni sunggo kuna ni pag-ong. Ite kasta kunana ni sunggo pag gayem pangasim ka diya tagluganak di tabukot mo kunana ni sunggo itata ay haan nga mabalin no ilugan ka si kantot makaala diya saba ngagkwa mariribu kanen itata naglanguyan ni pag-ong iti kasta nagtaraymet ni sunggo nga nang kamakam ken ni pag-ong nga lumugan ijay rabaw ijay bukot ni pag-ong itatay dadat ijay nga nay lumublubog meten ni sunggo awanen ahang natay ni sunggo ket ni pag-ong isut nakadanon nga nakaala ijay saba. Kakabsat hanga mabalin nga kitkithan nga mabalin nga han tayo mabalin iti agpanakkel laeng kadagiti bukod tayo nga kabelan oren no basit man dayi kabelan ni pag-ong nga nagna gaputan na kapoy ngem isumet inekat di tinakadanon iti finish line isu nga ni pag-ong ingkabil na iso amin akabaelan na tapno iti kastaket madanon na the finish line kakabsat oren nun nakapoy aw mam kabaelan na aw mam basit man ti maramidan na han kani kaslaken ni sunggo nga makaoli iti kayat na nga ulyen ore kasanot ka nga to na mabalin na nga laen napartak iti panagtaray na ngem anya nga tinapasamak kani ni sunggo natay iyeteng nga iti karayan isu nga iti daytoy nga rabii ni sunggo ket
nadanon na kunak manen iti finish line. Isu nga ti sao ni Apo Dios ibagana si pipingatak ngagtaray ngagturong iti pagtungpalan tapnon magunod ko ti gunguna. Isu nga datayo ko makakabsat maadan tayo kuma iti tarigagay. Tarigagay. Ingatan tayo iti magna ngagtuloy tapnon magunod tayo. Madanon tayo dayjay finish line. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Masapul nga dumakkel tayo kadag ti suro anadyusan. Masapul nga dumakkel tayo kadag ti suro nga nadyusan. Ito ti libro ti Hebreo, chapter 6, verse 1. Kunana, ngarod, umaddang tayo, itinangat nga to atukad, ti sorsoro ni Kristo. May papan, ket di tayo pagsasaritaan manen, dagiti umuna, apanursoro, may papan ka ni Kristo. Di tayo subyanan manen, ti pangrugyan tayo, asorsoro. Kaya't nasawen, panang talikod tayo, kadagiti ubaw nga aramid, ken pamati tayo. Dagiti mamati ka ni Apo tayo nga Kristo, tarigagayan da kuma ti dumakkel, tarigagayan da kuma iti rumangay nga na espirituan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isuwa ko na dito verse 1, iti chapter 6, umaddang tayo iti nangat-ngato atukad, kadag ti sorsoro ni Apo tayo nga Kristo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Di tayon pagsasaritaan, dagiti unana nga sursuro kabsat sursuro dagiti kunada sursuro dagiti babaket kan laglakay nga sanpay nga nagsapsapin kunada tayo nga Ilocano dagiti so nga bayan tayon dagiti nga panursuro da masapul nga dagiti sursuron ti Dios ti masapulen nga suroten tayon madaydayaw iti Apo. Dagitoy nga panursuro dagiti mo na nga lalakay kan babaket ket makayawawanda dagitoy nga panursuro kapsat isu nga dagiti panursuro dagiti lalakay kan babaket kunada no agkasarkan ako san mo nga pilpilyan iti 7 wenno 6 hamo nga pilpilyan iti aldaw nga Martes wenno Biyernes ay anyamot danda itoy masapul nga ti pilyam ket Lunes no syakmet aket anak ko, hamo pilpilyan ti Domingo. Tal daw ti panagdaydayaw dayta. May mayat ko madayjay bagbag imbaga dagijay amma idi dayjay babbaket idi. Nga amet no agkasarkan to akat hamo ti pilpilyan dayjay 7, hamo pilpilyan dayjay 13. Dagiti ibagada isu nga ibagana dito umaddang kayo metten tinangat-ngato atukad ti sorsoro ni Kristo. Ket sanyon a pagsasaritaan dagiti mununan na panursuro. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tap ubaw dadagitoy. Sanda nga nasayat dagitoy. Awan may tulong dadagitoy. Madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. So dagiti Kristiyano, dagiti pamati ka ni Apo Dios, tarigagayan da kuma, aramidan da kuma, tinakristiyanuan, ngerarang ay, idadakkel, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dagiti mamati kakabsat, sanda ko mga ikan ti lugar, iti kabusor, nga sumrek, iti kabusor kadag iti bibiyagda. Masapul ti rumangay. Masapul ngagbiag tayo a rumangay nga na Kristyanuan. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Masapul nga rumangay tayo kuma nga na espirituan. Agsubli tayo ti teksto tayo iti bersikulo tayo, verse 4, ibagak ngarod kada kayo. Di itulok nga damangan lilaw kada kayo. Babeen kadag iti makayayo adenggen asao. Ni Satanas ket manangal lilaw, naulbod, natangsit, chismoso, chismusa, ni Satanas, kakabsat, isu nga santay nga dengdenggen, masapul nga rumangay tayo. Ulitek manen, ni Satanas, mga lalilaw, nakaulbod, natangsit, napalangguad, chismoso, mangperperdi, dahito ti kababalin na, kaya't na nga iturong, dagiti born again, dagiti mawati ka ni Apo Diyos, iti pan nakayawanda. Kaya't na nga iturong. So nga anyagat din daytoy nga Satanas. No, dalang ko mga tad dito. Ilig istay ko mga kaslakoto. Ilig istay ko mga kaslakoto. So nga, iyaw awan na tayo gid din.
perperjen na tayo gid din, alalilawan na tayo gid din daytoy. Ito nga, pumanaw ka Satanas. Ito nga, marik na tayo, nga alalilawan na tayo, adati mang chismis kada tayo, adati mang perperdi kada tayo. In Jesus name, usaren tayo, tinagan niya po tayo ng Asus. Madaydayaw tinapatig, nga nagan iti apu kakabsat. So nga, agaramit iti dakes, kent iti kinaulbod ni Satanas kakabsat. Agaramid iti kinaulbod ni Satanas. Dito Juan, Kapitulo 8, versikulo 44, 44, kunana, anak na kayo ti Diablo, nga mayo, ket kayat yu atong palen, ti pagayatan na, mamampatayen, manipod iti damo, ken pulos adinak, kanunungan ti pudno, tawan ken kuana ti pudno, nagulbod, aramidan na laeng tinatural, ken kuana, tasigod nga ulbod, nga ama, ken iti amin kinaulbod. Masapul nga i-exercise tayo, kakabsat, masapul nga i-exercise tayo, iti panagilasin tayo, agobserbar tayo, adalan tayo, no anya, dagiti, sasao, mangmangeg tayo, kadagiti panagbiag tayo. Masapul nga, dumakkel tayo, iti panakam mo, iti kinapudno, madaydayaw tinapateg, ganagan iti apo. Masapul, dumakkel tayo, iti kinapudno. Iti daytoy nga rabii kakabsat. Masapul itata, nga nabiyag, ken naalerto tayo. Kadagiti mangmangeg tayo, mabasbasa tayo, mabuybuya tayo, tapnon iti kasta, saan tayo nga mayawan, saan tayo nga maalalilaw, kadagiti panagbiag tayo. Ket inton no makita tayo, nga alalilawin na tayo ti kabusor, inton parperjen na tayo ti kabusor, aramatan tayo, tinagad ni Apo tayo ng Yesus, nga daan iti bileg kan panakabalin, amang babalaw, kadagitoy, kat ti kabusor, awan to ti lugar na, nga mang perdi kada tayo, mang dadael kada tayo, gaputa, datayo makita na, gayam, nga dumakdakkel tayo, ken adda ti sao ni Apo Dios nga pagbibiyagan tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Adda ko madayjay kinatibker ti sao ni Apo Dios nga mangtengtengel kada tayo, kadagiti panagbiag tayo. Adda ko ti sao ni Apo Dios nga pagbiyagan tayo, iti inaldaw-aldaw, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Isu nga usaren tayo kuma, iti sao ni Apo Dios, iti tiyempo nga adda ti panaka, nga adda iti panakaalilaw, adda dagiti kapadasan, adda dagiti umay nga panubok iti panagbiag kakabsat. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek manen, masapul nga ilasin tayo, masapul nga obserbaren tayo, masapul nga adalan tayo, no anya dadagijay, mangmangeg, ken mabasbasa tayo, mamamuan tayo, tapnon iti kasta, ket saan tayo nga maalilaw, saan tayo nga mayawawan, saan tayo nga mayadayo. Kayat ni Apo Dios nga agtalinaed tayo ken kuana, saan na kayat amayawawan dagiti pamati tayo, saan na kayat amapukaw ti panagserbi tayo ken kuana kakabsat, saan na kayat nga mapukaw ti panagserbi tayo ken kuana. Ulitek manen, nabiyag tayo kuma, alerto tayo kuma akan kanayon, iti panagserbi, panagkararag, panagkankanta, kadagiti kankanta, pagdaydayaw kan ni Apo Dios. Awan kumat, saan kuma nga alaen ni Satanas daytoy, kadagiti biyag tayo. Saan na kuma nga takawen daytoy, kadagiti biyag tayo, kakabsa. San na kumanga laen daytoy, no dikat di tenglen tayo daytoy, ket no makita na nga laen na daytoy, mailasin tayo kuma, ket kuna tayo kuma, pumanaw ka Satanas, pumanaw ka, awan karbengam amangala iti daytoy, tiyempuk daytoy ngagkararag ka ni Apo Dios,
Tiyempok daytoy nga agkankanta ken ni Apo Dios. Tiyempok daytoy nga agdangeg ti sao ni Apo Dios. Tiyempok daytoy nga mapan ijay kapilya madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Sa anak nga yawawan, hanak kalapedan, mapanak. Hallelujah. Daytoy kumat kinatibkar tayo. Kakabsat, daytoy kumat kinatibkar tayo. No kasanot kinatibkar tayo nga mapan iti pagtrabahuan. Uray masakit kayo, no dado mapan tayo kadag iti pagtrabahuan tayo, uray masakit tayo. Ngem no, tiyamput panagdaydayaw. Apo madit bagbagik. Hanak umay itata, pastora. Madit trikrik-nak. Ngem no, panagtrabaho, uray madit bagbagim, uray no, uray laing dapulit basit, apo madit mapangka. Numapan agpasyar, nakalalisto, ngem numapan ni Jay Kapilya, daytoy kumat. Pagbabainan tayo kani Apo Dios nga pagrasrason no daduma kakabsat. Isungay ti daytoy nga rabii. Apo, itad ko ti biag ko ken ka. No kasano panang itad tayo, ti biag tayo, kadag ti pagtrabahuan tayo, nang nangrunat kumapay kani Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. So nga iti daytoy nga rabii. Sapay kumangan ni Apo Dios. Tulungan na tayo ngagtuloy ngagserbi kan mamati kan kuan. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ulitek manen. Hammo nga ikan ti lugar ti kabusor nga mangala iti lugar ni Apo Dios di tabiyag mo. San mo nga palubusan ti kabusor nga laen na ti panagdaydayaw, panagkararag, umay ipapan mo iti uneg iti pagdaydayawan ken ni Apo Dios. Dagdagusem nga babalawen, dagdagusem nga hamo nga ikan ti lugar ti kabusor kunam ken kuana pumanaw ka saan ka nga pasalsali dito. Wayaan ti Dios ket winayaan na nagdaydayaw ken kuana ti Dios winayaan na nagkararag mapan iti uneg ti pagdaydayawan. Hallelujah. Agkararag tayo kadi. Apo, madaydayaw tanapateg ganagan mo iti daytoy nga rabii. Agyaman kami launay ti kinaimbag mo, agyaman kami ti ayat mo, Lord. Dagdi saom indanon mo kada kami Apo Dios may papan iti nabiyag ken kinaalerto ti panagserbi ken panamatikan ka. Dawatek kadikan ka Apo Dios ita iti daytoy nga rabii. Daytaman kadi ti aramidem kada kami nga anak mo Apo, uray pay kadagijay kakabsat nga agbuy-buya ken agdengnengeg itatta kada kami. Ditoy CF Apo Dios. Madda ko makadakwada ti nabiyag ken kinaalerto nga agserbikan ka Lord. Sapay ko Apo Dios nga tulungam dagitoy nga kakabsat. Handa ko mga ikan ti lugar ti kabusor nga mangagaw, mangdadael ti panagserbida, panagdaydayaw da, panagkarkararag da, panagkankantada. Nagdaydayaw kan ka Apo Dios. Sanda ko mga ikan ti lugar Apo Dios ti kabusor nga manglaped kadakwada nga mapan kadag ti pagdaydayawan Lord. Tulungam idang agbalin nga natibker, nabileg, na sumarangit, manglaban iti kabusor o Diyos. Tapdon di pagayatam kuma, isot maramid. Kadag iti biyag da, madaydayaw dahi tanapateg ganagan mo. Lord, agyaman kami ti saom. Dawatek kadikan kaapo nga bendisyonam dagiti nga kakabsat. Imulam ti saom, kadag iti kaungan dagiti puso da. Kat Apo, pabaknangem ti saom, kadag iti biyag da, madaydayaw dahi tanapateg ganagan mo. Isaad mo, o Diyos, iti nabiyag ken kinaalerto ti pamati ken panagserbida ken ka. Madaydayaw dahi tanapateg ganagan mo. Apo, kukam ti sa amin adayaw, glory ken panagyaman. Ken Kristo Jesus, nga po midawaten mi amin dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So, datayo nga rod anabiyag.
Itata, ken alerto amamati kani Apo Dios. Tiyempunan tapno no, itad tayon, dagijay, seed faith, offering tayo kani Apo Dios. Praise God, hallelujah. Glory to God.